Guy et puis demander Madame Kael ça le tendez. On allait rapidement avec Ricardo, monsieur son un business owner, monsieur son citoyen, jeune petit garçon, Ricardo en forme. Ricardo me descend micro là carrément. Bon, merci Dado, bonne faute rectification non non, c'est Oliviere Pierre. Oliviere Pierre. Yeah, OK, Olivier. Yes. Oh, ça passe blanc non Ricardo. Combien Ricardo? Olivier. Sorry man, Oliviere Pierre. It's okay, bro. Ouais. Ou intelligent tout, ou pas pour une minute non pour dire. Olivier en forme man. Sauf allié brother. En forme. Oliviere Pierre, ouais. Crédit Repair. Yes sir. En forme? Super en forme, vraiment excited pour nous participer dans le show là. Show qui pile monde a parlé de lui, pile monde a regardé choses ça, c'est un plaisir lié pour nous aujourd'hui pour nous capable ensemble. C'est pas dit que tout, nous même tout nous très contents pour que nous gagnions. Bien entendu donc ça te fait un plaisir. Les nous te gagne appel Olivier comme jeune entrepreneur et qui dans ville là, jeune citoyen haïtien et qui pensait faire business avec nous. Et j'ont abordé nous tous, c'était très intéressant et nous même tous nous et nous avons trouvé que l'innécessaire et bien pour nous porter support nous bah Olivier parce que ça va faire parce que c'est important et plus dans nous capable gagner ça que les crédits on capable gagner comme dans poche mais le gain crédit donc c'est important. Olivier aujourd'hui en sous tablant après quelques temps nous n'a parlé donc pour nous parler de question de crédit comment business. Wow. Monsieur Dado, again, bon bagay, merci, bon bagay, m'a saluer tout le monde qui est en bas live là, tout le monde qui a bon love là, et tout fanatique Oliviere Pierre de crédit qui est en bas live là, n'a saluer chaque grand monde, indistinctement qui a regardé nous là, nous disons merci une fois de plus parce que bon nous accès pour nous passer sous table là, pour nous passer dans town là, pour nous bailler love là, et pour nous partager qui ça crédit. OK. Olivier, ou basé, Pompano, difficile? Yeah, Pompano. Ou c'est un monde qui travaille sur crédit, ça fait longtemps? Yes, sir. OK. Je dis, comment question crédit, comment ça a évolué? Comment nous, Haïtiens, comment nous gérer question crédit que nous estimons son bagage qui est important? Absolutely. Crédit, si on a un bagage qui est plus important, pour me faire un petit background bien rapide, alors, non pas M. Oliviere Pierre, moi-même, son code repair spécialiste. Côté que nous avons une compagnie qui a travaillé depuis 2004 à 2021 là, c'est-à-dire que il y a 17 ans d'existence depuis une compagnie basée. Depuis high school, comment ça travaille sur crédit mon? Définitivement. C'est intelligent. Pas commencé avec compagnie, mais compagnie a existé depuis 2004. OK. So nous dit il y en a pas qui te frappé mon pile, c'est là que nous haïtiens pas connaît exactement comment ils capable gérer crédit yo. Parce que y en a plus gros bagaille haïtien toujours gain la caillou moi même l'ai premier venu ici me songe que premier monde qui te recevoir n'importe là il te dit Olivier y en a bagaille sous besoin réussir dans les États-Unis faut railler on parle papa ou? Non il pas même pas encore il dit que ça sous besoin réussir faut railler crédit il dit qui ça il dit pour qui ça sous besoin acheter caille pas acheter machine neuve il dit pour qui ça achète un petit bagage juste pour défendre tête achète un petit bagage pour défendre tête au commencement et puis il dit ça va pour crédit arrêter loin crédit même pas de idée pour me dire pour qui ça pour me arrêter loin crédit et si on a plus gros question que le plus souvent les on parle avant c'est ça en anglais qui c'est why là faut qu'on poser mon question pour qui ça dit me tel bagage et le plus souvent mon va dire non depuis me venir aux États-Unis c'est ça toujours dit me crédit pas bon crédit pas ceci crédit pas cela et bien que si on a bail qui pousse nous pour nous capable venir dans pour rentrer dans domaine là parce que en pile haïtien t'a aimé connaître qui ça crédit et pour qui ça pour gérer crédit. OK. Donc en fait crédit en son bagage qui est très important si vous voulez évoluer ou même qu'à vivre aux États-Unis spécialement donc vous besoin de crédit pour faire tout ce qu'on a besoin. Donc au lieu de monde qui fait pour tout le temps acheter caillou, machine alors de très souvent nous avons monde qui paye du crédit Olivier, c'est une question et acheter téléphone pas payer. Absolument. Et gen qui ont petit carte banque et puis nèg la passer non mami sob là dans n'importe petit store l'acheter manger pour tout cob là et puis s'entendre elle pas payer lui et puis banque là même devant pas passer devant. Absolument. Okay. Et nous parlons bien un petit détail sur tout bail ça Dado. En fait comment pour un monde gagner un crédit et pour qui ça obligé gagner crédit. OK. Comment dire comment pour un monde gagner crédit l'offre gen monde qui dit faut qu'on ait 2-3 ans vivre dans pays avant que ou arriver à appliquer pour un cadre de crédit. Eh bien, m'a dit Oliviere Pierre un crédit a dit menti ou pas obligé de gagner 2-3 ans pour capable un cadre de crédit. Mais comment l'y fait? Il y a un premier bagage qui gagne que
crédit son bagay qui fondamental dans le pays ça. Parce que son système qui est basé exactement sur crédit, le ou la façon où supposé gagner crédit pour capable fonctionner. Quel que soit agent lié. Quel que soit agent lié, faut gagner crédit pour capable fonctionner. Eh bien que D'accord, on voulait dire mon qui gagne bon crédit, c'est comme si nèg la gagne n'importe 40-50 000 $, dans poche li. Des pour gagner bon crédit, c'est comme quand ils sont millionnaires. Des pour gagner bon crédit, c'est millionnaire. Même qui était millionnaire derrière? Non, moi j'en ai tant qu'on pas capable millionnaire. Alors millionnaire tout gens. Millionnaire tout gens, ou va nous faire condamner. On bien parler là, on bien parler dans ce sens moi. Tout le monde comme ça déjà, millionnaire déjà, on prend parce que le plus souvent, tout le monde pense que millionnaire c'est là gagne $1 million dans bien coup. Mais ceux qui sont de mindset là d'abord parce que c'est tout bon tout. Absolutely. Ouais. Yes. So yo log un bon crédit dans pays ça, tout le monde garde en façon, tout le monde aime, tout le monde respecte parce que me songe que y a une histoire très cool. En février là, me sont acheté un Mercedes-Benz AMG côté que l'em premier à l'acheter li, yo dit me comme ça hey, au ça passé, y a ban moi là 6% intérêt. Regardez blanc me dit au contact passé quel va connaître qui crédit score que me il dit comment ça dit crédit 745 so faut qu'à bon là at least à 1.5%. Il dit non quand on obligé à faire prix on prend ça ou contact dans mon contact dans même obligé à imposer ma avec lui. OK. Côté que gan pile monde qui a acheté une machine pendant ce temps on m'a dit faut que bail 10 à 15-20 000 $. On faut faire 3 mois après les mois. On marche ton maintien. Absolument. Je vais l'expliquer. Eh ben, c'est même 3 mois. Fait 3 mois après, je me dis que je ne peux pas appliquer quoi. C'est pour montrer l'importance que je dis. Absolument. Fait 3 mois après, je me Absolument. Eh bien, sorti de février, je viens de moi, je viens quitter là, me dire OK, vu que nous pas capable là 1.5%, je vais de mal. Eh bien, le 6 mars, il y aurait me dit monsieur Olivier, je suis vraiment désolé. Ah ouais, bon désolé. I'm sorry. Machine là, est-ce que venir n'a boli à 2%, me dit non, faut bon là 1.5% parce que me gagne bon crédit et me pas bal down payment. Ça veut dire donc c'est valeur crédit. Valeur crédit. C'est-à-dire que il fin négocier toute bagaille. Et bien, une machine qui coûte parce que $100 000, si nous avons dit nous m'a coupé 900 combien de dollars, n'a dit menti. Pendant ce temps, il y a des gens que je connais ma branche crédit pour Yodado, mon ta pour un Toyota $30 000 et puis a payé $1 000 par mois. Parce que il vient payer plus comme si intérêt a vient plus haut. Tout en crédit en plus bas, intérêt en vient plus haut. Et me va expliquer bagay ça pour qui ça bagay ça vient fait. Frère, ou non gros Olivier. Et me faut confiance comme un jeune qui garantit comment on doit gagner crédit et ceci et pas seulement un monde qui en Floride, haïtien qui tout partout aux États-Unis. Et ça faut nous intéresser gérer ça. Absolument. Ti jeune ça beaucoup tout là, monsieur fait même job là tout petit jeune et mais monsieur c'est petit Diyosa, so far so good. Mais ou même voulez opportunité ça, je dis on gagne de lui. Absolument. Merci, nous vraiment apprécier ça. C'est-à-dire que importance crédit, leur connaît comment pour gérer crédit, là nous sont millionnaires ou sont millionnaires. Leur acheter un caille, par exemple, quand elle a coûté $200 000 et puis on dit hey, avec un crédit 750 ou bien un crédit 850, on peut payer un caille ça at least 940 ou bien at least minimum maximum $1,000 et puis un monde qui a acheté caille ça pour même prix $200 000 vu qu'elle a un crédit 540 600, il connaît que le pas à qualifier mais le forcé blanc dit I have to buy this house. Et puis le la façon blanc parce que les gens ont droit pour que ou impose ou dis ça parce que récemment un cheval là qui sautait Venezuela m'a acheté pour $350 000. Cheval ça son cheval et pas mettre kaguen mais par rapport avec crédit blanc tout débarqué. Regardez-moi dans yad là. Blanc vient avec ba haut. Regardez-moi cheval moi dans yad là. Blanc vient avec ba haut. La gueule yad parce que crédit à bon. On crédit pour France donc faire crédit nous aujourd'hui même qui besoin acheter machine ou même qui besoin acheter caille ou besoin belle bagaille suspend acheter on continue 18 et puis nèg la marché dans dernier store acheter rad pour rien et puis rad doko que dans mion là yo pas payé et puis là ben numéro téléphone non Olivier parce que je pense que c'est le plus important hein. Absolument. Numéro téléphone Olivier Pierre dans crédit c'est 954 328 74 99 et nous déclarer ça que n'importe côté dans les États-Unis
nous avons accès pour nous capable retrouver parce que de nos jours capable d'ado chita là la poser les pieds pas tout le monde partout dans le monde là. 10 ans de ça bordel, me développer te courir non même. M'gé 10 ans de ça me résoudre problème ça pas. Vous savez regardez chita, regardez. Droite gauche. Absolument, mais technologie a tellement avancé qu'on y a monde là on plan mêlier. So n'importe côté aux États-Unis nous avons accès pour nous capable ranger crédit pour. Et yon a ba que m'bral di moun là qu'on y a dadou parce que moi envie peuple haïtien connaît exactement comment crédit calculer. Gen moun Canada demander si pour régler crédit autour. Parce que avec le monde doit parler avec ça. Non, me connais depuis rentrer dans show ça, les choses senti bon ça, me connais c'est pas Jolene a fait parce que si nous t'es n'importe qui tout dadou pas d'après ça non faut non ça. Ou ap di avec social moun. Ou ap di avec licence moun. Ou ap di avec un paquet pièces important moun et puis c'est un vagabond. Et moun kap checker forme sur highway vagabond qui nan prostitué et puis c'est yo non avec c'est des pièces importantes et ça fait nèg qui nan prostitué faut nous mettre à out business parce qu'il y a mettre nos difficultés et m'a dit chaud tout m'a dit chaud absolument so y en a ba que m'a dit peuple haïtien qui en bas live là cap tande donc qui nan chaud senti bon que m'a faut connaître que en plus ça pile moun après les là pile moun get après les là guys non beaucoup besoin craser téléphone parce que non show là beaucoup au téléphone qui t'a sonné là la craser et sac show et sac Diyosa non on dit ça bon Jedine on dit ça bon on dit ça pas on jouer fan comme ça so 35% dans crédit comment le calculer dado et ça crée que majorité dans pourcentage dans crédit ou gain accès pour capable calculer les pour gain accès pour capable contrôler les so avant que blanc al garder crédit ou bien le acheter ton cas ou bien attends même job tout connaît fait moun pas jouer un job à cause de crédit parce que là il fait background check pour yo que ou pas gérer crédit ou pas son manager te ka so 35% c'est ça que les 24 derniers mois où tu fait à gérer crédit. Est-ce que tu as les paiements qui sortent qu'on gagne est-ce que les paiements là ça dit que moun ka acheter bagage et puis ka payer en retard. Par exemple blanc de pour payer le par exemple je dis à 22 et puis on obtient 25 26 pour 25 26 pour payer pendant ce temps qu'on connaît c'est 22 c'est moun sans principe. C'est moun sans principe. Voilà. Et 30% quoi comme un crédit calculé c'est ça crée exactement que au crédit limite de $500 et puis pendant un crédit limite de $500 on décider à utiliser $300 sur lui $350 et puis ou pas qu'on va conseiller des monde qui dit yo pas nan là on parle gaspiller ti tête carte de crédit ça on est yo pas dans restaurant monde qui gaspille crédit monde qui gon crédit carte on limited par exemple on gon bon crédit carte on limited là on ka passer sous les jambes et puis tout faut dire Diyosashow son grand nègre ça dit que l'elle dit la gaspiller là la retourner comme l'embarque ça dit que c'est carte de crédit sont prêts qui ou pas jouer avec un grand planteur ou même cap fou ça veut dire que ou pas go carte de crédit que yo offre une opportunité là dedans et pour gaspiller. Parce que l'homme stop crédit c'est tête ou stop automatique. Là mon a dit m'pral gaspiller tête carte de crédit c'est pas tête et pas carte de crédit on gaspiller c'est crédit c'est tête ou gaspiller même et 30% ça c'est comment le calculer c'est ça que même côté ou vini ou retirer ou crédit limite de $500 et puis ou l'acheter pour $350 sur lui automatiquement même l'autre a payé down payment là qui c'est $30 $25 $50 qu'on t'a supposé payer c'est gado par still gain high interest ça relie encore là intérêt qui ou côté que raison c'est parce que règle numéro 1 qui c'est 30% ou qui t'a dévancé 30% ça ou quitter ça derrière l'on prend $300 de 500 ça dit ou qui t'a utilisé parce que 70% dans crédit ça veut dire que automatique parce que 70% dans crédit automatiquement même l'autre a fait paiement normal ou t'as supposé faire la style mais stop. Olivier donc là li important et pour que moun yo prend numéro téléphone et ou capable communiquer avec eux. Est-ce que gon l'heure par exemple gen moun qui capable lo justement pour capable parce que gen des fois moun yo besoin comprendre également comment pour faire ça et gon paquet ma chochette capé de couper do moun yo l'homme de nèg la expliquer moun nan pour qui ça eh bien crédit jusqu'à présent li poko capable reprendre place li au lieu pour nèg la ba moun explication préfère camper là ouais et pas ça mando yo mando explication et moi message sous et c'est peut-être ça qui cap explique surtout et Jean Coursage ou cap parler avec moun ou comprendre que job pour là c'est gérer crédit moun qui gon crédit par exemple et qui a 3 est-ce qu'on peut gérer ça définitivement alors c'est pour ça Oliviere Pierre là parce que Jésus-Christ est venu pas connaît sous quoi là dans le nom mais Jésus-Christ est venu il pas venu pour monde qui malade qui réfère il pas venu pour monde qui en santé mais il est venu pour monde qui malade OK so
C'est pour ça nous là Olivier Pierre dans crédit pour nous capable aider les gens qui malade qui ont mauvais crédit. Et même l'autre avoir un bon crédit, me bon explication pour qui ça faut supposer checker Olivier. OK. Mais un monde qui par exemple qui ont un excellent crédit, par exemple, on a besoin et gérer crédit justement et pour l'autre monde pas utiliser. Est-ce qu'on peut gérer ça? Définitivement, Dado mon cher, puis me quitter chaud parce que Dado moi chaud. Non mais parce que tout ça est important parce que je dis à mon a un bon crédit puis gon calabache qui passe par en bas et puis les gars crédits voilà, c'est ça que les identity monitoring côté que y en a pas qui m'a dit tout le monde qui gagne bon crédit là, que gagne bon crédit ou gagne mauvais crédit, y en a raison numéro 1 pour Olivier Pierre, c'est parce que chaque 3 à 5 secondes yo pirater contre un monde dans les États-Unis. Ouais. C'est-à-dire, les pirater contre moi, ils volent l'identité. Et là que vous volez l'identité, ils ont acheté car, ils ont acheté machine, ils ont acheté un paquet de bails sous nom. Et là ça, au cas même prend prison, ça après 25 ans en prison et puis on vient découvrir c'est pas des qui fait ça là. On prend prison honnête. 25 ans est monté. On prend prison honnête. Et que y en a pris nous fait pour nous mettre en identity theft monitoring pour sous crédit pour côté que crédit protéger ni online ni offline. Pas gen moun k'ap gen droit pirater crédit ça parce que on met ton clé sous lui. Voilà, c'est ça de métier. C'est-à-dire que si n'importe bagage qui pral passer, y a vont alerte ba ou pour demander exactement ce que c'est. Si par exemple grand monde que m'a prendre crédit pour lui, qu'on y a le pirater account li, yo vont à première alerte pour lui, il pas accepté, il pas ouais alerte là. Yo vont deuxième alerte, yo dit est-ce que c'est où qui a appliqué tel côté? Il pas ouais, yo vont troisième alerte pour lui, il dit est-ce que c'est où qui a appliqué? Quand les louvre troisième alerte là, yo obligé bloquer bagarre là parce que yo pas connaît si c'est li ak si c'est pas li ka fait li. Finalement, yo obligé bloquer toute bagarre. Finalement que les dit Olivier mail ouais, li vont email bal sous télé sous bagarre li qu'on y a pour dire exactement ce que c'est li qui a appliqué tel bagarre. Donc où est des monde gérer crédit, où est des monde tout kembe crédit en so gagnant ou clé tel pour que monde pas utiliser crédit parce que gade ou on a gain bon crédit petit tout utiliser le tout on d'accord là. Absolument. Et regarde autant d'autres shopping Texas, autant d'autres Washington, tout ça est important. Donc pour nous gérer et Olivier bay numéro téléphone pour nous relo parce que me dit que ça c'est un meilleur téléphone quel que soit côté nous pour nous relais pour nous gérer crédit non avec petit monsieur ça. Définitivement Dado again, il y en a très important que toujours il y en a qualité que me gagne là c'est ça que les communications n'importe là les moun yo toujours relais nous et yo toujours joindre nous, c'est ça que les communications parce que soit faire business ou pas qu'à communiquer ensemble avec moun, c'est comme si ou pas faire business. So Laurel et Olivier Pierre premier bail moi même son sourire me mettait sous les vous même avant que me commencer à ranger crédit. On va gagner avant. Absolument. M'ba chercher gagner avant. Et puis tout, m'ba va casser ko mal do ou va payer $3,000 pendant ce temps qu'on pas même posséder $500. Et pendant ce temps qu'on est sûr nous ranger crédit pour ou ka ban l'autre monde et avec crédit ou ka millionnaire. OK. So l'orelé nous dans 954 328 74 99 pour n'importe quoi sur crédit pour nous ranger le pour et nous bon garantie de 45 à 90 jours supposé commencer jouer un résultat sur crédit et son c'est point cap monter. C'est point cap monter as long as you follow instruction yo c'est point cap monter et n'a retirer négatif ba yo sur crédit pour et c'est garanti. Et moun qui gen bill l'hôpital, moun qui gen bill ti moun l'école absolument notez que tout c'est ça que les crédits en même notez que toute bagage ça parce que majorité ba cas que me rencontrer c'est ça que les bill l'hôpital yo en pile haïtien surtout nous pas connaît comment pour gérer bill l'hôpital parce que nous pensons que les au bon life les au bon les nous gon assurance que assurance là ka couvrir ba à 100%. Les bateaux assurance là pas jamais couvrir ba n'importe assurance ou gagne pas jamais couvrir à 100% et c'est là nous toujours tomber parce que l'hôpital là alors assurance li ba on temps pour que accepte l'hôpital là après ça pour voyer comme pas assurance en bali et puis reste bill là pour le payer absolument et ça arrive le payer 70% 80% reste 20% dépendamment qui opération qui maladie absolument et on a ba que me rencontre encore tout Dado majorité monde pas même connaît ça crédit si gen 500 moun ou bien 1000 moun qui regarder live là ou bien après combien views qui pral gen yo parce que me connais pas le diffusion que comme s'ouvre les majorité monde le plus souvent qu'on pas même connaît ça crédit même ba numéro téléphone pour moun yo Olivier le relé moi n'avait expliqué tout bagage ça relé Olivier Pierre dans crédit en 954 328 74 99 et c'est pas Joel n'a fait nous participer dans pile show déjà et Dado me félicite men moi Dola me félicite parce que c'est travail là on fait travail là chaque monde en position dans communauté ça absolument so Laurel et Olivier Pierre
nous montrons comment pour crédit calculer, nous montrons comment pour capable ranger crédit et nous montrons exactement pour qui ça va obligé gagner bon crédit. L'orel nous dans 954 328 74 99 n'a qu'à avoir plus de détails pour qui ça obligé gagner bon crédit et pour qui ça crédit important dans les États-Unis. Merci Olivier. Donc Kembela. Mon cher Dado, merci en pile. Je connais chose ça pas moi seul lié et n'a passé là-dedans toujours, c'est pas la première fois n'a gagné plus de détails pour nous. Et merci à tout le monde qui te recevoir nous en bas live là, Dado spécifiquement. Merci pour l'offre là. Merci fanatique Olivier nek crédit. Je pense que c'est pas jeudi seulement et n'a toujours là avec nous. One love. Merci Olivier. Kembela, donc ça c'était Olivier Pierre qui t'a parlé de questions crédit que nous estimons donc qui est un point qui est très important pour que nous parler de questions crédit. Alors nous allons gagner tout à l'heure et il y a un jeune là qui parle avec nous tout à l'heure et pour parler non de nouvelles musiques explicites, donc une formation musicale basée du côté d'Orlando qui parle avec nous tout à l'heure. La musique John Sou Diyosa, c'est la plus belle des radios, mesdames, messieurs, ambiance. Retrouver en extase et ma tristesse en face et face. Love, baby. Oh ma fille, je l'aime à la folie. Oh ma fille, yeah. Combat. Ambiance Diyosa, mesdames, messieurs, jeudi, c'est jeudi variété. Et donc, c'est quatrième sortie Ambiance Diyosa. On est là jusqu'à 3h pour l'animation Le Show, le plus chaud. Nous allons recevoir rapidement le petit, le Shelby, le plus Shelby d'Orlando. Et monsieur dit le plus Shelby dans tout. Alors, gain activité, gain l'obéi. Donc, monsieur paraît dans le cas là, et c'est une formation musicale d'Orlando, explicite. Et donc, qui là, et nous allons recevoir artiste là. Et rapide, John. Donc, nous allons aller dans la musique là d'abord. Et bien, pour nous capables de garder et avec nous. Et nous allons parler avec Shelby explicite. Donc, qui déjà avec nous dans le studio. Shelby en forme? Donc, monsieur qui dans le cas là, on va aller avec la musique là. C'est Sexy Lady, mesdames, messieurs, nouvelle chanson vidéo clippée de la formation musicale explicite d'Orlando.